Buon giorno, sbattasparmi, che becca per adesso, e nuova, e vi diamo la tua Uuuuh I need you Now I want you Comunque ragazzi abbiamo fatto dei t-toc assurdi Guardate Guardate Ma cosa sta succedendo, ma cosa sta succedendo Oh mio dio Ma cos'è sta roba Ma sei un matto Mi sono rubato il cappelletto del mura Che in realtà l'ha rubata Giulia Ma il cappello appartiene a me Prenditelo Cazzo lo apro Mi capo da me Stai attento, guarda là Oh mio dio Ha sbroccato, regà Con il telefono mi è compatua, padre Oh, Ergy è geloso Poi Ergy ha litigato con Giulia Ma regà, sentate questa stanza Ma cos'è Ma che problemi avete Ma bro, comunque, dimmi, cosa ne pensi di questo E' bellissimo Guarda che è un'opera d'arte Porco di c***o Te sai cosa ha fatto il tuo ragazzo Cosa ne pensi, cosa ne pensi Ma io dico, non ha messo la foto con me Metti la foto con me E' gelosia, gelosia pura E' assolutamente un pezzo di c***o Che di c***o Bro, c***o Sei un pezzo di c***o Sì no, picchialo Sei un pezzo di c***o E' veramente bella E tu sei veramente c***o Oh Fai così c***o che quando vado a fare la pp La pp risale Fai così c***o che ogni volta che mi scappa la c***o Nel vero senso della parola Vado in bagno con la tua foto E mi esce sciolta Sei una m***a Ma perché? Poi abbiamo fatto una collaborazione con KC Ragazzi è stato buono Buono il figlio C'è stato mangiato No Ma c'era l'osso Mi sono sfondato un bro Abbiamo fatto una bella collaborazione con KC KC e Spera e basta Com'è? Buono? Buono Dani tu Buono? Pollo Non mi ruba il pollo Non mi ruba il pollo Ragazzuoli guarda loro Allora tutti zitti Stai a mangiare com'è? Com'è? Non mangiare mangio Tu Ti faccio diventare un pollo eh Io so già un pollo fratei Lui è Ollo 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 Cosa stai facendo Angelica bro? Ollo Angelica E questa qua Ollo Aiuto Stai ammazzando bro la stai ammazzando No Ma bro ci sa Guarda Ollo Non c'è Ma stai sicuro non c'è Angelica? Sì sì Ma eccola Ollo Eccola bro Bro sta urlando bro Ma sei un mostro fratee Ollo Abromo la senti urlare Abromo sono i bambini fuori dal ruolo Ok ragazzi Sono tantissime persone Che stanno chiedendo Se noi due ci siamo rimessi insieme Infatti Vedo una marea di commenti Oh mio dio L'ha chiamato amore Oh mio dio Si stanno riavvicinando È fantastico Eh sì ragazzi Noi ci stiamo riavvicinando Però Non diciamo niente E questa sarà la mia risposta Ollo Why would you ever kiss me Ollo Noi ci stanno riavvicinando Ma che si stanno riavvicinando